wabarakatuh. La pancen apa la toju'? Allahumma sholli ala Muhammad. Pidato ya, yo, jhâ' berburuk sangka. Alhamdulillah. Wala haula wala quwwata illa billah. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Shalatan taghfiru bihadz dzunub, wa tuslihu bihal qulub, wa tantaliqu bihal usub, wa talinu bihas su'ub, wa ala alihi wa sahbihi wa man ilaihi mansub, amma ba'du. Para rabu, para ajunan, kong-langkong sadhâjâ para tokoh masyarakat, para guru ngaji, para pejabat pemerintahan, tor jhughân sadhâjâ stafnya. Bâdâ mulai dari kepala desa Prajegan Lor, bâdâ jhughân sadhâjâ pala RW, RT, otabâ samacemma. Nyo'on sapora manabi bâdâ sè ta' sebbhut. Ca-kanca tan-tarètan jamaah hadrah, jhughân muslimin muslimat. Tidak lupa juga dâ' sadhâjâ tong-ghântong, cantèng, soklin, pir, baut, bârâ' tadi. Pèrèng, bâdâ terrong, bâdâ terrong, ah? Wah, bâdâ terrong. Bâdâ jhughân khasnya Prajegan, ghedhâng. Batako. Bâdâ jhughân wa'-buwa'an, alhamdulillah. Sè sadhâjâna noro' amolod, sè sadhâjâna moghâ-moghâ èkabhunga'a sareng Kanjeng Nabi. Amin, Allahumma. Alhamdulillah, pada malam hari ini kita berbahagia. Sadhâjâna kodhu bhunga. Tekka' pon nga'-bhunga'an, tekka' pon pura-pura berbahagia, tapi malam hari ini tidak boleh ada yang bersedih, tidak boleh ada yang susah, tidak boleh ada yang galau. Lupakan mantan, tatap masa depan. Masa depannya kita Nabi Muhammad. Masa depannya kita Nabi Muhammad. Yang tidak pasti, yang masih belum jelas, segera diputuskan. Oke, pilih yang pasti-pasti, pilih yang jelas-jelas, sè pastè panèka Nabi Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Bârâmma abâ' panèka ta' bhunga adâ' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita sadhâjâ èpamolja sareng Ghustè Allah. Kita sadhâjâ dimuliakan oleh Allah, èangka' sareng Ghustè Allah karena barokahna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masih perlu bukti, wong kita semua sudah melihatnya. Napa buktèna bahwasanya kita sadhâjâ èpamolja sareng Kanjeng Nabi Muhammad? Èngghi buktèna tong-ghântong nèka. Kamma bâdâ carètana cantèng èghântong? Bâdâ, tekka' neng toko sakalè ta' èghântong cantèng panèka. Kamma bâdâ carètana terrong èghântong? Tadâ', tekka' è pasar sakalè tadâ'. Kamma bâdâ carètana nyèyor, bâdâ nyèyor, ya? Allahumma shalli ala Muhammad. Tadâ' carètana sè èghântong panèka. Bahkan è sèttong molodhân kaulâ bâri' nangalè bâdâ sandal sè èghântong. Alhamdulillah, bâdâ sandal sè èghântong, dhâddhi orèng ngabâs ka sandal sè èghântong, ta' ngabâs sandal sè è bâbâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Setiap kaulâ tarètan nangalè tong-ghântong panèka, subhanallah, kaulâ memegang hati saya enga' dâ' Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napa hubunganna antara tong-ghântong dengan Nabi Muhammad, tarètan? Karna sè nyamana tong-ghântong panèka pastè èdhântè'. Sè nyamana tong-ghântong panèka pastè èrebbhu'. Subhanallah. Seolah-olah sadhâjâna panèka sudah menunggu saatnya. Bilâ sè èrebbhu'ân, bilâ sholawat qiyam, bilâ du'a panèka. Ontongnga tarètan, acara panèka bisa berjalan karna tong-ghântongnga panèka, subhanallah, mara nèka. Coba sè èghântong panèka BPKB. Sè èghântong kalong emmas. Sè èghântong coba misalnya kontakan sepeda. Coba sè èghântong misalnya sorat tanah, misalnya. Kaulâ yakin ta' kèra ajhâlân molotan panèka. Buru èghântong, buru dâpa' langsung èrebbhu' panèka. Kaulâ yakin ta' kèra bâdâ sè khosyuk, ta' kèra bâdâ sè ngabâs ka kaulâ, panèka obi. Ngabâs ka attas sadhâjâ. Karna sadhâjâna tong-ghântongnga panèka coba mèra'an. Nèka tong-ghântong dhibu panèka ampon èlèrèk nèka. Ampon èlèrèk. Ampon èlèrèk. Padahal dhibu èparèngaghi ta' bhunga. Mon misalnya bânnè èkamolot nèka. Coba ampèyan namoy ka tatangghâna, misal, aparèng pèssè 2.000. Bhunga ta' bhunga? Enten ta' kèra bhunga. Allahumma sholli ala Muhammad. Entar ka tatangghâna, nyambi napa nyamana tomat nèka. Nyambi tomat sèttong. Ampèyan aparèng ka tatangghâna, "Ya, Yu, tomat sèttong, Yu." Bhunga napa ta' bhunga? Enten ta' kèra bhunga kèya. Aku sèttong ra, Yu, aja. Aku sèttong, Lè'. Nyambi ka tatangghâna, entar ka tatangghâna nyambi mama lemon sèttong panèka. Duh, ma' cè' nangghungnga, Lè'. Ma' ghun sèttong. Subhanallah, abâ' panèka arassa todus. Aparènga napa nyamana terrong sèttong, tomat sèttong dâ' tatangghâ. Tapè dâ' Kanjeng Nabi kita tidak merasa todus. Mara nèka kodhuna, jâ. Abâ' panèka ta' ollè todus dâ' Nabi Muhammad. Artèna tekka abâ' nèka, règhâna abâ' padâna tomat sèttong. Ghân sanapa tomat sèttong, Ka'? Bâdâ règhâna, Ka'? Ghân 500, ta' dâpa' bâdâ. Bahkan pernah sèttong saat tomat panèka sakilo 500. Sakilo panèka 2.000 sakadhâng. Mon tomat sèttong ghân sanapa? Artèna nèka bukan hanya murah, nèka tadâ' règhâ. Mon ghun tomat sèttong, tadâ' règhâna. Artèna napa, tarètan? Tomat sèttong sè tadâ' règhâna. Bâdâ è tana, ta' kèra bâdâ rèng ngala', èteddhâ', diinja'-inja'. Tadâ' rèng mèlè, tarètan. Tapè karna èghântongngaghi dâ' Kanjeng Nabi Muhammad, dhâddhi èrebbhu'. Dhâddhi èkabhuto, èkabhunga. Dhâddhi lagghuna misalla, èghâbây cek-peccek, èghâbây majâ', sadhâjâ kaluwargana èolok mara sadhâjâ kompol kabbhi. Rèya cek-peccek dâri Maulid Nabi Muhammad. Bukan hanya èkabhunga, tarètan, bahkan tomat sèttong panèka dhâddhi barokah. Diyakini bahwasanya tomat panèka manabi èghâbây cek-peccek laèn sareng cek-peccek sè laèn. Karna panèka dâri molotan, saèngghâna molot panèka, tomat panèka dâpa' dâ' compo' kita, nyambi barokana molotan, nyambi barokana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Mèlana molaè ghellâ' ampon rèk-lèrèkan, bâdâ sè è romana soklina karè sakonè'. Toju' è bâbâna soklin. Bâdâ sè è romana pasarènganna beddhâ. Toju' è bâbâna pasarèngan. Bâdâ sè binèna awi'a dâ' lakèna, "Ka', Ka', cantèng è jeddhing masè la bellâ, Ka'. Cè' loppaè, Ka', nèka, Ka'. Malè ta' ambu mellè nèka lagghuna, Ka', ka pasar, Ka'." Bahkan, kaulâ mendapatkan bocoran, bâdâ muslimin sè èpatoro'è kresek sareng muslimata. Enten, tadâ' lakèna, tapè tadâ' ana'na. Bisa soro ajhâlân, Allahumma sholli ala Muhammad. Ta' apa-napa. Kita panèka ajhâr bahagia dengan Nabi Muhammad. Ta' ponapa kita panèka dâteng ka molodhân sè paddhâng panèka tong-ghântong. Sè paddhâng panèka ancakanna, sè paddhâng panèka berkadhâ, ta' ponapa. Sè penting bâdâ Nabi Muhammad è dâlem maulid. Sè penting bâdâ Nabi Muhammad. Dhimèn Hadratus Syekh As'ad Samsul Arifin panèka manabi molodhân, subhanallah, èpapodhung kalabân meriah. Èpakompol sadhâjâ jemaah hadrah sakabupaten panèka, èondang sadhâjâ. Bahkan dâri kapulauan-kapulauan, dâri Madhurâ, èyatorè sadhâjâna. Èpanebbhu sadhâjâna. Meriah. Bahkan beliau panèka biyasa manabi ampon para' maso' bulân Molod, otabâ maso' bulân Molod panèka beliau ècèt romana, beliau èanyarè. Bahkan beliau ngondang drum band, bahkan beliau jhughân ngonjhâng jhârân kènca'. Bâktona èparèksanè, "Èponapa ajunan kèyaè mè' sampè' ngonjhâng drum band, ngonjhâng nèka, ngonjhâng nèka?" Napa dhâbuna beliau? Karena èberrâ ommatta Kanjeng Nabi nèka dâ-bidâ. Dâ-bidâ èberrâ ommat Kanjeng Nabi, tapè bârâmma sè sadhâjâna panèka lebur dâ' Nabi Muhammad. Sè èberrâ lebur dâ' banding-banding kè, sè èberrâ lebur dâ' gambus, sè èberrâ lebur dâ' paparèkan, sè èberrâ lebur dâ' wal-juwal, sè èberrâ lebur ngabâs perkumpulan, rammèna orèng, cem-macem sadhâjâna panèka èberrâ orèng cem-macem. Tapè bârâmma di antara bur-leburna kita sadhâjâ ta' ollè sobung Kanjeng Nabina sama sekali. Kodhu bâdâ, tidak ada masalah kita senneng nèka, senneng nèka, selama nèka bagus. Selama panèka halal, selama panèka dibolehkan oleh Allah. Tapè kodhu bâdâ di antara bur-leburna kita sadhâjâ, di antara neng-sennengnganna kita sadhâjâ, kodhu bâdâ Kanjeng Nabi Muhammad. Kodhu bâdâ Kanjeng Nabi nyuta. Aponapa sampèyan ghi' sala ngalap cantèng, paddhâng ka cantèng, kan cantèngnga Nabi Muhammad. Kan soghâ. Kan saè, misalla dhâggi' ollè cantèng, sè ollè cantèng, misalla. Èbhâkta ka compo'na pas niyat dâ' Rasulullah, "Ya Rasulullah, cantèng panèka ollèna molodhân, ya Rasulullah. Barokana ajunan, ya Rasulullah. Nyaman mon bulân Molod, ya Rasulullah." Coba seandainya semua bulan adalah molodhân. Ta' patè lobâ pèssè. Sambi amolod. Jhâ' ghun dâteng ka molodhân malolo. Dâpa' ka compo'na ollè cantèng, èsabâ' cantèng panèka ka dinding. Ghi enten ta' ollè cantèng, jhâ' pas ghâbây jimat cantèng, enten angghuy biyasa. Tapè mon pèssè molod cèpon Kè As'ad panèka dhâddhi panarè' nèka, dhâddhi panarè' nèka. Sabâ' ka compo'na, sabâ' napa nyamana mon adhâghâng misalnya nèka. Mon dhâghâng, sabâ' è modhâlla. Dhâddhi panarè' dâ' rejekkè. Amin, Allahumma. Bahkan salah satu tips, salah satu cara dari beliau, Kè Kholil As'ad, orèng panèka manabi terro èpaghâmpang rejekkèna. Orèng panèka manabi terro rejekkèna panèka èpalancara sareng Ghustè Allah, terro onènga? Terro onènga? Songgu, dhâbuna beliau, nabung untuk molod. Èajhâri sareng para ru-ghuru, untuk kita panèka mèkkèrè molodhân. Nabung untuk molodhân, sataon dâteng misalnya kita mèkkèrè dâri samangkèn. Kaulâ andi' ana' ghi' omor 2 taon. Sejak omor 2 taon kaulâ sabbhân-sabbhân lastarè molodhân, èmellèyaghi cèlèngan sareng kaulâ. Samangkèn ampon omor 3 taon, ampon ollè cèlèngan sè anyar. Untuk molodhân sataon samangkèn, ghân maso' bulân Molod, tangghâl 1 bulân Molod, èbukka' cèlènganna sareng kaulâ. Ana' kaulâ èpatoju' sareng kaulâ, "Na', ini tabungannya kamu, Na', selama 1 tahun. Ayo kita buka." Èbukka' tarètan, alhamdulillah, ollè 1 juta. Kennèng èkamolod. Marè molodhân rajâ, marè molodhân aghung tangghâl 12 ampon lastarè, kaulâ ollè mellè cèlèngan. Mellè cèlèngan, èpaneggu' pèssè sareng kaulâ, èpamaso' pèssèna panèka. Tekka' ghun 5.000, tekka' 2.000. Bukan masalah kita menabung berapa saja, tapi kita terro andi' perhatian dâ' Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siap, yo? Siap melaksanakan nèka? Kan ghâmpang, karè lagghuna mellè cèlèngan. Bhâghus, misalnya taon dâteng. Molodhân taon dâteng. Sè èghântong panèka cèlèngan. Bâdâ sè èghântong cèlèngan panèka. Parlona napa? Manabi bisa tolèsè, cèlèngan molotan. Nah, malè jelas ya. Cèlèngan maulid. Nah, cèlèngan maulid. Dhâggi' sè la ampon maso' bulân Molod, tangghâl 1 Molod bukka'. Mon ollèna bânnya', alhamdulillah bisa ngonjhâng orèng. Mon ollèna ghun 10.000, apa? Nabung mon 100 rupiah napa bân bulân. Dhâddhi panèka kita panèka sadhâjâna amolod panèka kita èajhâri untuk nabung. Dhâbuna Kè Hul As'ad, manabi nabung panèka untuk molotan, nèka èkaghâmpang rejekkè sè laèn. Sajân tamba bânnya' sè èkatabung, mon ghun nabungnga 2.000, ta' osa patè rep-ngarep ollè 20 juta. Tapè mon nabungnga panèka ghun 100.000, nabungnga panèka 200.000, insyaallah èpatamba lancar rejekkèna. Amin, Allahumma. Dhâddhi, para ajunan sadhâjâ sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, Kanjeng Nabi Muhammad panèka mamolja sadhâjâna. Abâ' panèka ca'na sè ghellâ', tekka' la padâna tomat sè sobung règhâna. Tekka' padâna jeruk sèttong sè sobung règhâna. Tapè karna èkaghântong dâ' molotan, èrebbhu' nèka tarètan. Sapanèka jhughân kita sadhâjâ, meskipun abâ' panèka rajâ dhusa, tekka' abâ' panèka sobung règhâna, karna sakèng abâ' panèka jhubâ'na abâ', tapè palèng tidak è dhâlem atèna kaulâ sareng ajunan sadhâjâ kodhu bâdâ sambhungan dâ' Nabi Muhammad, sè èghântongngaghi dâ' Nabi Muhammad, pola. Mungkin karna bâdâ sambhungan è dhâlem atèna kita sadhâjâ, kita sadhâjâ èrebbhu' sareng sowarghâ. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Dhâddhi kaulâ manabi nangalè sandal otabâ nangalè hal-hal yang remeh sè èghântongngaghi, sè tadâ' règhâna sè èghântongngaghi, kaulâ enga' dâ' abâ' dhibi' tarètan. Enga' dâ' abâ' dhibi' aponapa? Karna kaulâ nèka, kalau seandainya padâna barang yang dijual belikan tadâ' règhâna. Napa règhâna bâ'-abâ'ân? Règhâna kaulâ nèka napa? Tèdung saarè 8 jam. 8 jam. Mon èkalè 30 arè. Mon èkalè 30 arè, nèka pon 10 arè tèdung malolo. Berarti orèng panèka mon dhâlem saarè panèka tèdungnga 8 jam, berarti sabulân tèdungnga 10 arè. Mon usiana dhâlem sataon misalla, tèdungnga 8 jam, berarti nèka tèdungnga malolo. Mon saarèna 8 jam, dhâlem sataon dikalkulasikan, tèdungnga malolo panèka 3 bulân, 4 bulân. Tèdungnga 4 bulân. 4 bulân nèka napa ollèna tarètan? Alhamdulillah, ollè dhusa. Tapè bâdâ pahalana. Sobung. Pahalana apa jhâ' tèdung mèmpè ap-sa'ap? Pahalana apa jhâ' tèdung mèmpè coba? Pahalana apa jhâ' tèdung mèmpè sagenna? Abâ' panèka manabi misalla dilihat dhâlem kasaarèna abâ' ngajhina sanapa abit? Sakonè'. Amal bhâghussa sanapa abit, sanapa bânnya'? Sakonè' jhughân. Tapè subhanallah, dhusana panèka bânnya' napa sakonè'? Bânnya'. Abâ' panèka, meskipun amal kita sakonè', meskipun amal kita panèka bâ'-jhubâ', tapè palèng tidak kalabân bâdâna peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, abâ' ajhâr matombu cinta dâ' Nabi Muhammad, ajhâr nyambhungngaghi atè kita dâ' Nabi Muhammad. Ajhâr mogel nalè'è atè kita, odi' kita sadhâjâ ètalè'ana dâ' Nabi Muhammad. Padâna talè, padâna tampar panèka tarètan Nabi Muhammad merupakan talè sè palèng tegghu, talè sè palèng tèngghi. Pasèra orèng sè èghântongngaghi dâ' Nabi Muhammad, insyaallah pastè molja. Moghâ kita sadhâjâ termasuk orèng sè molja. Amin, Allahumma. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من لمقتحم. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Allahumma shalli ala Muhammad. Karena peringatan Molotan biasanya kita mempelajari tentang sejarah Nabi Muhammad. Ambu nè tegghu', yo. Samangkèn kita ingin, kaulâ atanya, sè bisa jawab bâdâ hadiahna. Siap? Siap. Pertanyaan pertama, siapakah nama dari anak saya? Ya. Tak kira boleh. Oke, serius, serius. Pertanyaannya, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ayah beliau bernama Abdullah. Ibunda beliau bernama Siti Khadijah. Ai, kènèng tèpo la. Ibunda beliau bernama Siti Ami. Maka pertanyaannya, siapakah nama salah satu wanita yang menyusui beliau? Halimatus Sa'diyah, nèka hadiahna, ollè hadiah nanas. Ah, bâdâ hadiahna pèssèna nèka. Ah, bâdâ, Pak, bâdâ, Pak. Ayo, sini, baik. Dua aja. Iyâ, duwâ'ân, duwâ'ân, arapa? Nah, gini boleh, tenang. Ada jawab, nggak boleh, bâdâ. Kenapa? Nggih. Nabiyuna Muhammadun. Terus apa? Burung la maca. Ini. Arèna bhâi, arèna bhâi. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ayahanda beliau asmana Sayyid Abdullah. Ibunda beliau panèka asmana Siti Aminah. Sesuai adat yang ada pada saat itu, Nabi Muhammad disusui oleh orang lain. Sè nyosowè beliau di antaranya adalah Suwaibah. Tapè sè abit nyosowè beliau panèka asmana Halimatus Sa'diyah. Dalam riwayat ebhuna Kanjeng Nabi panèka, dalam riwayat abana Kanjeng Nabi sè nyamana Sayyid Abdullah panèka ghântengnga orèng. Di samping beliau panèka merupakan nasabnya yang sangat mulia, beliau panèka jhughân ghântengnga orèng. Ghântengnga panèka tidak biasa. Bukan hanya sakadar ghânteng, tapè ca'èpon ada cahaya yang memancar dari wajah beliau. Cahaya panèka tidak didapatkan dari beccè'. Cahaya panèka tidak didapatkan karena napa nyamana melakukan perawatan glowing, bânnè. Tapè cahaya panèka dhâbuna para ulama, cahayana Nabi Muhammad. Karena pajhât tarètan Nabi Muhammad panèka sudah diciptakan pertama kali oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai cahaya. Cahaya panèka kemudian Allah pindahkan kepada Nabi Adam. Sapanèka berpindah, berpindah, berpindah sampai dâpa' dâ' abana beliau Sayyid Abdullah. Dâpa'. Mèlana beliau panèka ghânteng tèra'. Sakèng tèra'na, tidak ada yang dibicarakan oleh wanita-wanita Mekkah ketika itu kecuali tentang ketampanan Abdullah. Sadhâjâ binè'an muslimat panèka, yo, manyator, "Oh, Abdullah panèka, subhanallah, ganteng, luar biasa, bân pastè tidak akan melakukan KDRT." Allahumma shalli ala Muhammad. Tapè Allah sudah menyiapkan wanita yang istimewa bernama Aminah. Ketika Sayyid Abdullah kemudian kawin dengan Siti Aminah, pada malam pertama, Empèyan onèng apa yang terjadi pada malam pertama? Onèng? Ada kalau onèng, ya. Tapi yang jelas, ketika terjadi, setelah malam pertama, tiba-tiba wajah Said Abdullah panèka berbeda, berubah. Kalagghuwânna panèka ta' ngobâ. Sè biyasana beliau panèka tèra' nyonar. Kalagghuwânna panèka tabâli. Sè tèra' panèka Siti Ami. Aponapa tarètan? Karena cahayana Kanjeng Nabi berpindah dari Said Abdullah kepada Siti Ami, pindah, ampon masuk kepada rahim daripada Siti Aminah. Biyasana tarètan, tanya'aghi ka muslimat, otabâ ola sè dhibi' rajina ajunan. Mon ghi' ta' ngandung, subhanallah, perawatannya luar biasa. Bâu sakonè' risih. Ambung sakonè' mowana mènta mèccè. Perawatan, Ka'. Perawatan skincare. Tapè mon ampon andhek, apabila sudah hamil, panèka laèn. Padahal sebelumnya perawatannya luar biasa, ketika sudah hamil, tiba-tiba berubah drastis. Ta' patè èjhâb. Èjhâbhân ka sè è dâlem panèka. Napa polè? Ngandung ana' lakè'. Kecuali Siti Aminah, selama beliau panèka mengandung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, setiap hari beliau semakin cantik. Setiap hari beliau semakin bersinar. Terros dhâbuna beliau, sebagai barokah dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tidak pernah beliau merasakan sakit, tidak pernah beliau merasakan berat. Allahumma shalli ala Muhammad. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam padâ bi' manusia yang lain. Dalam rahim ibunya, beliau selama 9 bulan. Kemudian pada malam hari di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan dilahirkan panèka, sadhâjâ alam panèka berbahagia. Sadhâjâ alam panèka bhunga. Berbahagia karena akan datang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lahir ke bumi. Sadhâjâ hewan-hewan di Mekkah, hewan-hewan ternak di Mekkah panèka semuanya mengatakan perkataan yang bisa didengar dan dipaham oleh orang-orang Mekkah. Sè biyasana embi' tidak bisa berbicara dengan manusia. Sapè sè biyasana tidak bisa berbicara dengan manusia. Ajâm biyasana akothak. Pada malam hari itu, ajâm, embi', sapè, onta sadhâjâna kompak mengatakan akan lahir Rasulullah, akan lahir Rasulullah. Pada malam hari itu, malam yang luar biasa. Fahtazzal arsyu taraban wastibsyara. Fahtazzal arsyu, pada malam hari itu, Arsy Ghustè Allah panèka atandheng. Onèng atandheng, ya. Atandheng, ajogèt. Ajogèt karena ampon hampir datang yang ditunggu-tunggu, èngghi ka'dinto Nabi Muhammad. Mèlana tarètan, jhâ' pakala dengan Arsy. Kita panèka manabi hadir ka molodhân, kodhu ada yang bergerak. Èngghi èstona bergerak karena bahagia. Bahagia panèka kennengnganna è dâlem atè, saongghuna panèka è dâlem atè. Kadhâng-kadhâng bâdâ orèng entar ka sholawatan, entar ka molodhân panèka, neng-enneng panèka. Tapè è dâlem atèna panèka aghuli. È dâlem atèna panèka aghuli kerrong dâ' Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapè kabânnya'an orèng panèka ghi' ta' aghuli atèna, masih belum sampè' dâpa' dâlem atèna. Paling tidak kita panèka manabi bâdâ hadra, sakonè' panèka aghuli. Maghuli bhâdhân, niyat maghuli atè. Sapanèka jhughân mon bâdâ ancakan. Mon bâdâ tong-ghântong panèka rebbhu', jhâ' sampè' marasa napa nyamana, "Engko' tokoh masyarakat, ta' lebur ya, Bos, mon engko' noro' rebbhu' kèya." Bânnè, tarètan, kita panèka terro nèrowa Arsy Ghustè Allah yang bergoncang, sè atandheng karena lahirnya Nabi Muhammad. Paling tidak kita panèka arebbhu' barokana Kanjeng Nabi Muhammad, tekka' masih belum sampè' è dâlem atè, paling tidak kita niyat dâ' Allah, moghâ atè kita sadhâjâ, bahagianya atè kita sadhâjâ karena Nabi Muhammad. Fahtazzal arsyu taraban wastibsyara, wazdadal kursiyyu haibatan wa waqara. Ketika malam itu, izdadal kursiyyu, sadhâjâ alam panèka sajân tamba indah, bersolek. Alam panèka sadhâjâna sajân tamba indah. Karenanya mon bâdâ molodhân-molodhân, kodhu bâdâ hiasan-hiasan. Kodhu bâdâ napa nyamana kelap-kelip para nèka, bâdâ bunga-bungana nèka. Nèka tandhâna molodhân berbahagia dengan Nabi Muhammad, menghadirkan bagaimana pada masa lalu alam panèka bertambah indah ketika Nabi Muhammad akan dilahirkan. وازداد الكرسي هيبة ووقارا وامتلأت السماوات أنوارا. Alam kabbhi, langngè' kabbhi sajân tamba tèra'. Pertanyaan yang kedua. Ghellâ' pertanyaan pertama, ampon duwâ' sè ngaollè hadiah. Samangkèn rajâ'ân polè hadiahna. Pertanyaan yang kedua, pada jam berapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dilahirkan? Nah, sapa sè jâwâb menjelang fajar? Wow, menjelang fajar. Nèka ollè napa nyamana? Ollè satondhung nèka. Ah, ollè. Wah, terus jawab begini, udah. Allahumma shalli ala Muhammad. Oh, pèssè molod apa, ya? Nah, kok sudah pèssè molod tadi, ya. Rasulullah dilahirkan sebelum fajar. Kaulâ tanya, mon sebelum fajar nèka, langngè' tèra' napa bâk petteng? Petteng. Petteng. Bâk tèra' tapè petteng, ghi. Tapi ketika Rasulullah akan dilahirkan, dhâbuna Siti Aminah, ketika saat Rasulullah akan dilahirkan, tiba-tiba keluar cahaya dari beliau, dari Siti Aminah, sè tèra'na sampè' beliau, Siti Aminah, paddhâng kepada negeri sebelah. Mon misalla Nabi Muhammad atau Siti Aminah lahir è tempat ka'dinto, paddhâng panèka Malaysia, paddhâng Thailand, Singapura, nèka paddhâng sakèng tèra'na. وامتلأت السماوات أنوارا, pada malam itu, pada saat itu, langngè' panèka dipenuhi dengan cahaya. Allahumma shalli ala Muhammad. Mèlana tarètan molodhân, lampu-lampu ètambâi. Bahkan di banyak tempat bâdâ mercon-mercon. Kenapa? Menghadirkan suasana, menghadirkan keadaan pada saat alam kabbhi panèka, langngè' panèka tèra' kalabân cahayana Nabi Muhammad. وامتلأت السماوات أنوارا وضجت الملائكة تهليلا وتمجيدا واستغفارا. سبحان الله، الحمد لله، ولا إله إلا الله. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله. سبحان الله والحمد ولم تزل أمه ترى أنواعا من فخره وفضله إلى نهاية تمام حمله. Dan ibunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sejak pertama kali, andhâk pertama kali hamil Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, senantiasa rè-saarèna panèka mendapatkan anugerah dari Ghustè Allah. إلى نهاية تمام حمله, sampai beliau akan melahirkan Rasulullah. فلما اشتد بها الطلق بإذن رب الخلق. Ketika sudah sampai detik-detik Rasulullah akan dilahirkan, وضعت الحبيب. Beliau melahirkan Rasulullah. ساجدا. Rasulullah ta' padâ padâna manossa sè laèn. Rasulullah keluar dâri èbhuna panèka ta' lèbât jhâlân sè biyasana. Kita sadhâjâ onèng manossa panèka keluar dâri kamma. Tapè Rasulullah ta' lèbât dâri jhâlân sè biyasa, lèbât kamma. Wallahu a'lam. Tapè sè jelas ta' lèbât dâri jhâlân biyasa. Operasi, bhunten. Disediakan jhâlân sè laèn oleh Allah. Beliau keluar ساجدا, langsung asojud. شاكرا, keluar dari lisan beliau, mojhi sokor dâ' Ghustè Allah. حامدا, beliau juga berterima kasih kepada Allah Ta'ala. كأنه البدر في تمام. Seolah-olah Rasulullah, tampannya Rasulullah bagaikan bulan purnama ketika sempurna. Allahumma shalli ala Muhammad. Moga-moga kita sadhâjâ ngaollè barokahna Kanjeng Nabi Muhammad, tempat ka'dinto èghili'ana barokahna Nabi Muhammad. Amin. Allahumma. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin.